Enfin, vous l'emportez, et la faveur du roi vous élève en un rang qui n'était dû qu'à moi. Il vous fait gouverneur du prince de Castille. Cette marque d'honneur qu'il met dans ma famille montre à tous qu'il est juste et fait connaître assez qu'il sait récompenser les services passés. Pour grands que soient les rois, ils sont ce que nous sommes. Ils peuvent se tromper comme les autres hommes. Et ce choix sert de preuve à tous les courtisans qu'ils savent mal payer les services présents. Ne parlons plus d'un choix dont votre esprit s'irrite. La faveur l'a pu faire autant que le mérite. Mais on doit ce respect au pouvoir absolu de n'examiner rien quand un roi l'a voulu. À l'honneur qu'il m'a fait, ajoutez-en un autre. Joignons d'un sacré nœud ma maison à la vôtre. Vous n'avez qu'une fille, et moi, je n'ai qu'un fils. Leur hymen nous peut rendre à jamais plus qu'amis. Faites-nous cette grâce et l'acceptez pour gendre. À des partis plus hauts, ce beau fils doit prétendre. Et le nouvel éclat de votre dignité lui doit enfler le cœur d'une autre vanité. Exercez-la, monsieur, et gouvernez le prince. Montrez-lui comme il faut régir une province, faire trembler partout les peuples sous sa loi, et ne devoir... Alors là, le problème, c'est comment est-ce qu'on décale celle-là? Joignez à ses vertus celle d'un capitaine. Montrez-lui comme il faut s'endurcir à la peine. Comment ça, décale? On prend celui-là et on le pousse là. Dans le métier de Mars, se rendre sans égal, passer les jours entiers et les nuits à cheval, reposer tout armé, forcer une muraille et ne devoir qu'à soi le gain d'une bataille. Instruisez-le d'exemple et rendez-le parfait, expliquant à ses yeux vos leçons par les faits. Pour s'instruire d'exemple en dépit de l'envie, il lira seulement l'histoire de ma vie. Là, dans un long tissu de belles actions, il verra comme il faut dompter des nations, attaquer une place, ordonner une armée, et sur de grands exploits, bâtir sa renommée. Les exemples vivants sont un autre pouvoir. Un prince dans un livre apprend mal son devoir. Et qu'affrait après tout ce grand nombre d'années que ne puisse égaler une de mes journées? Si vous fûtes vaillant, je le suis aujourd'hui. Mon bras du royaume est le plus ferme appui. Grenade et l'Aragon tremblent quand ce fer brille. Mon nom sert de rempart à toute la Castille. Sans moi, vous passeriez bientôt sous notre loi. Et vous auriez bientôt vos ennemis pour rois. Chaque jour, chaque instant, pour rehausser ma gloire, mes lauriers sur lauriers, victoire sur victoire. Le prince, à mes côtés, ferait dans les combats l'essai de son courage à l'ombre de mon bras. Il apprendrait à vaincre en me regardant faire, et pour répondre en acte à son grand caractère, il verrait. Je le sais, vous servez bien le roi. Je vous ai vu combattre et commander sous moi. Quand l'âge dans mes nerfs a fait couler sa glace, votre rare valeur a bien rempli ma place. Enfin, pour épargner des besoins, des discours superflus, vous êtes aujourd'hui ce qu'autrefois je fus. Vous voyez toutefois dans cette concurrence un monarque entre nous, mais quelques différences. Ce que je méritais, vous l'avez emporté. Qu'il a gagné sur vous, l'avait mieux mérité. Qui peut mieux l'exercer en est bien le plus digne.
En être refusé n'en est pas un bon signe. Vous l'avez eu par brigue, étant vieux courtisan. L'éclat de mes hauts faits fut mon seul partisan. Parlons-en mieux. Le roi fait honneur à votre âge. Le roi, quand il en fait, le mesure au courage. Et par là, cet honneur n'était-tu qu'à mon bras. Qui n'a pu l'obtenir ne le méritait pas. Ne le méritait pas, moi. Vous, ton impudence, téméraire vieillard, aura sa récompense. Achève et prends ma vie après un tel affront, le premier dont ma race a vu rougir son front. Et que penses-tu faire avec tant de faiblesse? Oh, Dieu, ma force usée en ce besoin me laisse. Ton épée est à moi, mais tu serais trop vain si ce honteux trophée avait chargé ma main. Adieu, fais lire au prince, en dépit de l'envie, pour son instruction, l'histoire de ta vie. Là, d'un insolent discours, soutient son sentiment. D'un insolent discours, ce juste châtiment ne le servira pas d'un petit ornement. Oh âge, oh désespoir, oh vieillesse ennemie, n'ai-je donc tant vécu que pour cette infamie? Et ne suis-je blanchi dans les travaux guerriers que pour voir en un jour flétrir tant de lauriers? Mon bras, qui avec respect toute l'Espagne admire, mon bras, qui tant de fois a sauvé cet empire, tant de fois affermi le trône de son roi, trahit donc ma querelle et ne fait rien pour moi. Oh, cruel souvenir de ma gloire passée, œuvre de tant de jours en un jour, effacée, nouvelle dignité, fatale à mon bonheur, précipice élevé d'où tombe mon honneur. Faut-il, de votre éclat, voir triompher le comte et mourir sans vengeance, ou vivre dans la honte? Comte, sois de mon prince, à présent gouverneur. Ce haut rang n'admet point un homme sans honneur, et ton jaloux orgueil par cet affront insigne, malgré le choix du roi, m'en a su rendre indigne. Toi, de mes exploits, glorieux instruments, mais d'un corps tout de glace, inutile ornement, faire jadis tant à craindre, et qui, dans cette offense, m'a servi de parade et non pas de défense. Va, quitte désormais le dernier des humains, passe pour me venger en de meilleures mains. Rodrigue, as-tu du cœur? Tout autre que mon père l'éprouverait sur l'heure. Agréable colère, digne ressentiment à ma douleur bien doux, je reconnais mon sang à ce noble courroux, ma jeunesse revit en cette ardeur si prompte. Viens mon fils, viens mon sang, viens réparer ma honte, viens me venger. De quoi? D'un affront si cruel qu'à l'honneur de tous deux, il porte un coup mortel. Pascal, pourquoi tu joues comme ça? D'un soufflet. Tu pourrais jouer le genre moderne. Comme les Japonais. D'accord, je vais jouer moderne. Je vais jouer moderne, d'accord. J'ai compris, professeur. Non, d'un soufflet. Non. Un soufflet. Et toi, de mes glorieux espoirs,
Glorieux instrument, mais d'accord, tout de glace, inutile ornement, fer, jadis tant à craindre, et qui dans cette offense m'a servi de parade et non pas de défense. Va, quitte désormais le dernier des humains, passe pour me venger en de meilleures demain. Rodrigue, as-tu du cœur? Tout autre que mon père l'éprouverait sur l'heure. Agréable colère, digne ressentiment, à ma douleur bien doux, je reconnais mon sang à ce noble courroux. Ma jeunesse revit en cette ardeur si prompte. Viens mon fils, viens mon sang, viens réparer ma honte, viens me venger. De quoi? D'un affront si cruel qu'à l'honneur de tous deux, il eût porté un coup mortel d'un soufflet. On va mettre à la première. Imagine-toi que tu joues la même pièce, mais dans une banlieue. D'accord, ah ouais, d'accord. Il faut que le mec t'écoute. Meurs ou tue, au surplus, pour ne te point flatter, je te donne à combattre un homme à redouter. Je l'ai vu tout couvert de sang et de poussière, porté par tous l'effroi. Dans une armée entière, j'ai vu par sa valeur son escadron rompu, et pourtant dire encore quelque chose de plus que brave soldat, plus que grand capitaine, c'est de grâce achevé. Le père de Chimène, ne réplique point, je connais ton humeur, mais qui peut vivre infâme? Est indigne du jour, plus l'offenseur est cher et plus grande. Et l'offense, enfin tu sais l'affront. Et tu tiens ma vengeance, je ne te dis plus rien. Venge-toi, venge-moi, montre-toi digne fils d'un père tel que moi. Accablé des malheurs où le destin me range, je vais les déplorer. Va, cours, vole et nous vends. Percé jusqu'au fond du cœur d'une atteinte cruelle. C'est juste le bon que je coupais là. Imprévu, aussi bien que mortel, ô misérable Pour les pêcheurs. vengeur On va pas laisser ça. d'une juste querelle et malheureux objet, d'une injuste rigueur, je demeure immobile, et mon âme abattue cède au coup qui me tue. Si près de voir mon feu récompensé, ô Dieu, l'étrange peine, en cet affront, mon père est l'offensé, et l'offenseur, le père de Chimène, que je sens de rude combat contre mon propre honneur, mon amour s'intéresse, il faut venger un père et perdre une maîtresse. L'un m'anime le cœur, l'autre retient mon bras, réduit de tristes choix ou de trahir ma flamme ou de vivre en infâme. Des deux côtés, mon mal est infini, ô Dieu, l'étrange peine en cet affront. En cet affront, faut-il punir le père de Chimène, faut-il? En cet affront, mon père est l'offensé et l'offenseur, le père de Chimène. Que je sens de rudes combats contre mon propre honneur, mon amour s'intéresse, il faut venger un père et perdre une maîtresse. L'un m'anime le cœur, l'autre retient mon bras, réduit de triste joie, ou de trahir ma flamme ou de vivre en infâme des deux côtés. Mon mal est infini. Oh, Dieu, étrange peine. Faut-il laisser un affront impuni? Faut-il punir le père de Chimène? Que je sens de rudes combats contre mon propre honneur, mon amour s'intéresse. Il faut venger un père et perdre une maîtresse. L'un m'anime le cœur, l'autre retient mon bras, réduit de triste choix, ou de trahir ma flamme, ou de vivre en infâme. Des deux côtés, mon mal est infini. Ô Dieu, l'étrange peine. Cher et cruel espoir d'une âme généreuse, mais ensemble amoureuse, digne ennemie de mon plus grand
Bonheur, fer qui cause ma peine, m'es-tu donné? Pour venger mon honneur, m'es-tu donné? Pour perdre ma chimène? Il vaut mieux courir au trépas. Je dois à ma maîtresse aussi bien qu'à mon père. J'attire, en me vengeant, sa haine et sa colère, j'attire ses mépris. En ne me vengeant pas, à mon plus doux espoir, l'un me rend infidèle et l'autre indigne d'elle, mon mal augmente. À le vouloir rédire, tout redouble ma peine. Allons mon bras, allons mon âme, et puisqu'il faut mourir, mourons du moins sans offenser Chimène. Mourir sans tirer ma raison, rechercher un trépas si mortel à ma gloire, endurer que l'Espagne crache sur ma mémoire, endurer que l'Espagne impute à ma mémoire d'avoir mal soutenu l'honneur de ma maison, respecter un amour dont mon âme égarée voit la perte assurée. N'écoutons plus ce pensée suborneur qui ne sert qu'à ma peine. Allons, mon bras, sauvons du moins l'honneur, puisqu'après tout, il faut perdre Chimène. Oui, mon esprit s'était déçu. Je dois tout à mon père avant qu'à ma maîtresse. Que je meure au combat ou meure de tristesse, je rendrai mon sang pur comme je l'ai reçu. Je m'accuse déjà de trop de négligence. Courons à la vengeance et tout honteux d'avoir tant balancé. Ne soyons plus en peine puisqu'aujourd'hui, mon père est l'offensé si l'offenseur est père de Chimène. Attends, il faut la case. Bon, donc, ah oui. À moi, conte, 2 mots. Parle, ôte-moi d'un doute. Connais-tu bien Don Diègue? Oui. Parlons bas, écoute. Sais-tu que ce vieillard fait la même vertu, la vaillance et l'honneur de son temps? Le sais-tu? Peut-être. Cette ardeur que dans les yeux je porte, sais-tu que c'est son sang? Le sais-tu? Que m'importe, à 4 pas d'ici, je te le fais savoir. Jeune présomptueux, parle sans t'émouvoir. Je suis jeune, il est vrai, mais aux âmes bien nées, la valeur n'attend point le nombre des années. Te mesurer à moi, qui t'a rendu si vain, toi qu'on n'a jamais vu, les armes à la main. Mais pareils à 2 fois ne se font point connaître, et pour leurs coups d'essai, veulent des coups de maître. Sais-tu bien qui je suis? Oui, tout autre que moi, au seul bruit de ton nom pourrait trembler d'effroi. Les palmes dont je vois ta tête si couverte semblent porter écrit le destin de ma perte. J'attaque en bras. J'attaque en téméraire un bras, toujours vainqueur, mais j'aurai trop de force, ayant assez de cœur. À qui venge son père? Il n'est rien impossible. Ton bras est invaincu, mais non pas invincible. Ah, le pomme de terre, ouais. D'accord. Ce grand cœur qui paraît, au discours que tu tiens par tes yeux chaque jour, se découvrait au mien. Et croyant voir en toi l'honneur de la Castille, mon âme avec plaisir te destinait ma fille. Je sais, ta passion est suravie ta voix, de voir que tous tes sentiments cèdent à ton devoir, qui n'ont point affaibli cette ardeur magnanime et que ta haute vertu répond à mon estime. Ah ouais. Alors, attends, il me faut la clé là-bas, je vais me... Je n'ai pas vu moi. Tu devrais filmer avec nous en train de travailler. Ben là, non mais vous voulez pas le filmer, hein, vous voulez pas le Non, filmer. on a plus pour la stage, Pascal.
Si. ça qui vient d'ouvrir Ouais, la voilà, main. non mais Tu c'est peux marrant. aussi faire des répétitions pour les théâtres, Voilà, aux répète. heures creuses. Voilà. Et nous, films en train de travailler, je te jure, ça marche. Voilà, non mais attends, non mais arrête. On a plus pour Non mais l'instant. Cochet il disait les ouvriers c'est les meilleurs parce que eux ils travaillent vraiment, ils donnent des coups de marteau, ils travaillent et nous bah en fait moi j'ai trouvé, je lis mon texte et je relis mon texte et je relis jusqu'à péter un câble complet et c'est comme ça que je bosse, comme un ouvrier qui travaille son texte tous les jours pas à pas, Voilà. Vous n'avez pas cette vidéo sur Facebook hein, Non mais attends, je la mets où je veux. Entre tes jambes, je ne sais que faire. Voilà, bon, bref, allez. Bon, alors attends, parce que là, oui, tout autre que moi, au seul bruit de ton nom pourrait trembler d'effroi. Les palmes dont je vois ta tête si couverte semblent porter écrit le destin de ma perte. J'attaque en téméraire un bras, toujours vainqueur, mais j'aurai trop de force, ayant assez de cœur. À qui venge son père, il n'est rien d'impossible, ton bras est invincible. Ton bras est invaincu, mais non pas invincible. Ce grand cœur qui paraît au discours que tu tiens, par tes yeux chaque jour se découvrait au mien. Et croyant voir en toi l'honneur de la Castille, mon âme avec plaisir te destinait ma fille. Je sais ta passion et suis ravi de voir que tous ces mouvements cèdent à ton devoir, qui n'ont point affaibli cette ardeur magnanime, que ta haute vertu répond à mon estime, et qu'en voulant pour gendre un cavalier parfait, je ne me trompais point au choix que j'avais fait. Mais je sens que pour toi, ma pitié s'intéresse. J'admire ton courage et je plains ta jeunesse. Dispense ma valeur d'un combat inégal, à vaincre sans péril. Je te pointe à faire un coup d'essai fatal. Trop peu d'honneur pour moi suivrait cette victoire et j'aurais seulement le regret de ta mort. On te croit toujours abattu sans effort. D'une indigne pitié, ton audace est suivie. Qui m'ose ôter l'honneur, craint de m'ôter la vie. M'ôter l'honneur, l'honneur. Qui m'ose ôter l'honneur, craint de m'ôter la vie. Retire-toi d'ici. Marchons sans discourir. Es-tu si lasse de vivre? As-tu peur de mourir? Viens, tu fais ton devoir. Et le fils dégénère qui survit un moment à l'honneur de son père. Voilà, c'est pas encore écrit, mais Rodrigue va alors assassiner le comte, laissant Chimène, sa fille, avec du chagrin mêlé de honte, la honte d'être amoureuse du tueur de son père. Chimène va alors se plaindre à son roi et je la laisse libérer ses émois. Sire de trop d'honneur, ma misère est suivie. Je vous l'ai déjà dit, je l'ai laissé sans vie. Son flanc était ouvert et sa main sur la poussière écrivait mon devoir. Son flanc était ouvert et pour mieux m'émouvoir, sa main sur la poussière écrivait mon devoir. Ou plutôt sa valeur en cet état réduite me parlait par sa plaie et hâtait sa poursuite. Ma poursuite, je suis à la poursuite. Je vais à la poursuite de mon amoureux qui a tué mon père. Et pour se faire entendre au plus juste des rois, par cette triste bouche, elle empruntait ma voix. Sire, ne souffrez pas que sous votre puissance règne devant vos yeux une telle licence, que les plus valeureux, avec impunité,
soit exposé au coup de la témérité. Donc là, on va l'appuyer. Qu'un jeune audacieux triomphe de sa gloire, de leur gloire, se baigne dans leur sang et brave leur mémoire. Un si vaillant guerrier qu'on vient de vous ravir éteint, s'il n'est vengé, l'ardeur de vous servir. Enfin, mon père est mort, j'en demande vengeance, plus pour votre salut, pour votre pouvoir que pour mon allégeance, plus pour votre intérêt que pour mon allégeance. Vous perdez en la mort d'un homme de son rang, vengez-la par la mort et le sang, par le sang. Immolez-nous à moi, mais à votre couronne, mais à votre grandeur, mais à votre personne. Immolez, dis-je, sire, au bien de tout l'État, ce qu'enorgueillit un si haut attentat. Immolez-nous, immolez, au bien de tout l'État, tous ceux qu'enorgueillit un si haut attentat. Ton Diègue répondra qu'on est digne d'envie lorsqu'en perdant la mort, on perd aussi la vie, et qu'un langage apprête au destin généreux au bout de leur carrière, un destin malheureux. Moi, dont les travaux ont acquis tant de gloire, moi que jadis partout apporté la victoire, moi que jadis partout a suivi la victoire, je me vois pour avoir trop vécu, recevoir un affront et demeurer vaincu. Sire, j'en demande vengeance, demeurer vaincu. Ce que n'a pu jamais combat, siège, embuscade, ce que n'a pu jamais Aragon ni grenade. Sire, presque devant vos yeux, en votre pays, un homme l'a fait sous vos yeux. Ni tous vos ennemis, ni tous mes envieux. Le comte en votre cour l'a fait presque à vos yeux. Jaloux de votre choix et fier de l'avantage que lui donnait sur moi l'impuissance de l'âge. Sire, ainsi ses cheveux blanchis sous le harnois. Le harnois, c'est le casque, hein, c'est l'armure, c'est le harnois. Sire, ainsi ses cheveux blanchis sous le harnois, se sent pour vous servir, prodigué tant de fois. Ce bras jadis, l'armée d'une ennemie, descendait au tombeau tout chargé d'infamie. Si je n'eusse produit ce fils, digne de moi, digne de son père et digne de sa foi, digne de son pays et digne de son roi. Il m'a prêté sa main, il a vengé ma honte. Il m'a prêté sa main, il a tué le comte. Il m'a rendu l'honneur, il a lavé ma honte. Si montrer du courage et du ressentiment, si venger un soufflet mérite un châtiment, sur moi seul doit tomber l'éclat de la tempête. Quand le bras a failli, l'on en punit la tête. Qu'on nomme crime ou non, ce qui fait le débat. Sire, j'en suis la tête, il n'en est que le bras. Si Chimène se plaint qu'il a vengé, qu'il a tué son père, il ne l'eût jamais fait si je l'eusse pu le faire. Immolez donc ce chef que les ans vont ravir, et conservez encore pour vous le bras qui peut servir. Aux dépens de mon sang, satisfaite Chimène, je n'y résiste point, je consens à ma peine. Et loin de murmurer d'un rigoureux décret,
Mourant sans déshonneur, je mourrai sans regret. Ici, nous allons laisser Don Diego et le roi pour revenir aux amoureux et leurs émois. Eh bien, sans vous donner la peine de poursuivre, assurez-vous l'honneur de m'empêcher de vivre. Elvire, où sommes-nous et qu'est-ce que je vois? Rodrigue en ma maison, Rodrigue devant moi? N'épargnez point mon sang, goûtez sans résistance la douceur de ma perte et de votre vengeance. Hélas, écoute-moi, je me meurs, un moment, va, laisse-moi mourir, 4 mots seulement, après, ne me réponds qu'avec cette épée. Qu'avec cette épée. Quoi? Du sang de mon père encore tout trempé? Ma chimène, ôte-moi cet objet odieux qui reproche ton crime et ta vie à mes yeux. Regarde-le plutôt pour exciter ta haine, pour croître ta colère et pour hâter ma peine. Il est un de mon sang. Plonge-le dans le mien et fais-lui perdre ainsi la teinture du tien. Ah, quelle cruauté qui tout en un jour tue, le père par le fer, la fille par la vue. Ôte-moi cet objet, je ne le puis souffrir. Tu veux que je t'écoute et tu me fais mourir. Je fais ce que tu veux, mais sans quitter l'envie de finir par tes mains ma déplorable vie, car enfin n'attends pas de mon affection un lâche repentir d'une bonne action, l'irréparable effet d'une chaleur trop prompte déshonorait mon père et me couvrait de honte. Tu sais, comme un soufflet, une gifle, un soufflet. Tu sais, comme un touche-soufflet touche un homme de cœur. J'avais part à l'affront, j'en ai cherché l'auteur. Je l'ai vu, j'ai vengé mon honneur et mon père. Je le ferais encore si j'avais à le faire. Ce n'est pas qu'en effet, contre mon père et moi, ma flamme assez longtemps m'est combattue pour toi. Juge de son pouvoir dans une telle offense, j'ai pu délibérer s'il en prendrait vengeance. Réduite à te déplaire ou souffrir un affront, j'ai pensé qu'à son tour mon bras était trop prompt. Je me suis accusé de trop de violence et ta beauté sans doute emportait la balance. À moins que d'opposer à tes plus forts appâts qu'un homme sans